Landsvirkjun hagnast mikið á bráðnun jökla og hefur aukið raforkuframleiðslu 8%. Fyrirtæki spáir því að jöklar hverfi en aukin rigning og vindorka komi að hluta í staðinn. Milljarða króna skaðabætur sem Valitor þarf að greiða og gjaldþrot WOW air hafa haft neikvæð áhrif á starfsemi Arion banka. Bankastjóri segir afkomu fyrsta ársfjórðungs vonbrigði. Búist við að álykta verði í þingnefnd Bandaríkjaþings í dag að dómsmálaráðherra hafi sýnt þinginu vanvirðingu fyrir að vilja ekki afhenda þinginu umdeilda skýrslu meint afskipti Rússa af forsetakosningunum. Faðmlögin voru ekki spöruð í dag þegar börn og eldri borgarar luku verkefninu kynslóðir leika. Ein af þeim eldri segist nú vera einhvers virði en einni af þeim yngri líst ekki á að verða eldri borgari með göngugrind. Sonur Harrys Bretaprins og Meghan Markle hefur fengið nafnið Archie Harrison. Archie litli ber ekki hefðbundinn titil sem hefðir konungsfjölskyldunnar kveða á um. Komið sæl. Raforkuframleiðsla Landsvirkjunar hefur aukist 8% með aukinni bráðnun jökla. Fyrirtækið spáir því að rennsli undan jöklum nái hámarkjum miðja öldina. Það hægist svo mjög á því þar til jöklar hverfa alveg eftir 200 ár. Jöklar á Íslandi hafa minnkað sem nemur flatarmáli 8 þingvallarvatna á 18 árum. Eitt þeirra fyrirtækja sem á mikið undir jöklum Landsvirkjun. Margar stærstu virkjanir fyrirtækisins eru knúnar með vatni sem kemur að mestu undan jöklum. Landsvirkjun hefur fylst náið með jöklum allt frá árinu 1990 og stundað eigin rannsóknir frá 2003. Rúmmál jökla hefur þegar minnkað töluvert mikið og það mun halda áfram að minnka og samhliða því þá mun rennsli fyrst vaxa og miðja þessa öld mun rennsli ná hámarki og haldast hátt í töluverðan tíma. Og svo því spáð að eftir 200 ára þá verði jöklarnir horfnir. Óli Grétar segir að á næstu misserum þurfi Landsvirkjun að ákveða hvort fyrirtækið ætlar að nýta þau tækifæri sem fylgja auknu rennsli undan jöklum. Nauðsynlegt sé að ráðast í töluverða fjárfestingu ef fullnýta eigi það vatnsafl. Aukið rennsli sé þegar farið að skila sér. Og nú í núverandi kerfi þá erum við að vinna 8% meiri orku úr núverandi kerfi. Bara með þessari rennslisaukningu sem við höfum verið að sjá og við gerum ráð fyrir að við getum áfram nýtt okkur þessa rennslisaukningu á næstu áratugum. Þannig að Landsvirkjun í raun að hagnast á því allavega stundarsakir að jöklar séu að bráðna tiltölulega hratt. Já, það passar. En það eftir vill skammgóður vermir því eftir því sem jöklarnir minnka kemur stöðugt minna vatn undan þeim. En á móti kemur það með hlýnandi veðri eykst úrkoma sem kemur sér vel fyrir þá sem reka vatnsaflsvirkjanir. Það er bara almennt þannig að eftir sem það hlýna hér að þá loftið mun geta haldið, það inniheldur meiri raka, það getur inniheldur meiri raka og það er gert ráð fyrir úrkoma verði sest meiri og tíðari, spárnar spá því líka. Aukin rigning kemur þó aldrei alveg í stað jöklana, segir Óli Grétar. Með aukinni vindorkuframleiðslu sem Landsvirkjun stefnir að, megi þó hugsanlega komast nálægt því. Þá sé hægt að nýta vindorku í hvassviðri, en þegar vindur sé minni, sé hægt að tappa meira af uppistöðulónum. Hagnaður Arion banka var milljörður á fyrsta ársfjórðungi þessa árs, helmingi minni en í fyrra. Hagnaður Íslandsbanka jókst 500 milljónir. Afkoma Arion banka og Íslandsbanka var birt síðdegis. Hagnaður Arion banka á fyrsta ársfjórðungi var 1 milljarður króna, samanborðið við 1,9 milljarða króna hagnað á sama tímabili í fyrra. Arðsemi eigin fjár var 2,1% á fyrsta ársfjórðungi, samanborðið við 3,6% á sama tímabili í fyrra. Í tilkynningu frá Arion er haft eftir Stefáni Péturssyni, starfandi bankastjórabankans, að afkoman valdi vonbrigðum. Einkum hafi gjaldþrot WOW air og dómur Héraðsdóms Reykjavíkur í máli gegn Valitor haft neikvæð áhrif á afkomuna. En Valitor var nýlega dæmt til að greiða Datacell og Sunshine Press 1,2 milljarða í skaðabætur. Einnig hafi hægt á í hagkerfinu. Seðlabankans á hlutsinum í Farice vegi hins vegar upp á móti. Ársfjórðungurinn lítur betur út hjá Íslandsbanka. Hagnaður bankans var 2,6 milljarða króna á fyrsta fjórðungi ársins og jókst 500 milljónir frá sama tímabili í fyrra. Hreinar vaxtatekjur námi 8,2 milljarðum króna og jukust 5,3%. Hreinar þóknunatekjur jukust tæplega 16% í 3,2 milljarða króna. Birna Einarsdóttir, bankastjóri Íslandsbanka, segir að ársfjórðungurinn einkennist af kröftum útlánavexti og myndarlegri aukningu í vaxta- og þóknunartekjum. Hagnaður bankans sé í takt við áætlanir.
Ásgeir Jónsson, hagfræðingur, það mikill munur á afkomu bankanna. Hvað skýrir það? Já, Arion banki náttúrulega stendur hans út úr. Hann var fyrir tiltölulega miklum töpum vegna eins og WOW er og þarna, eins og talaðum í fréttum. Það sést sekt þarna sko Valitors. Hinir bankarnir eru svipur rólugur hafa verið. Þeir eru byrjaðar að maður sér meira afskriftir í þeirra reikningum og þarna einhver leiti erum við að sjá það að hægja á skapnaðslífinu og þá sjáum við afskriftir aukast. En valla þetta ásættanleg eða viðunandi niðurstaða fyrir Arion banka? Nei, þetta í rauninni ekki ásættanleg niðurstaða fyrir neinn af bönkunum og allra síst fyrir Arion banka með tiltölulega litla sko arðsemi. Á móti kemur náttúrulega það að reglur og rekstur hefur gengið þokkalega en engin bankan reikninga sem með þarna viðundi hætti eða viðundi arðsemi. En þú tekur allavega undir það sem að þeir eru að segja það hefur hægst á hagkerfinu en þú horfir bara á stóru myndina þar að segja kjarasamninga og launahækkanir. Hvaða áhrif mun þetta hafa svona bæði til lengri og skemmri tíma litið? Ég held að bankarnir munu kannski ekki finna mikið fyrir kjarasamningunum en ég held að ferðaþjónustan það mun hægjast vel á henni. Við erum að sjá bæði Það er áþreifanlegt. Það er áþreifanlegt með bæði sem minna frambúð á flugfargjöldum og dýrari flugfargjöld. Saman tíma muni þessi launahækkanir kjarasamningum lenda til að mikið á ferðaþjónustunni og þá munum við sjá kannski ferðaþjónustunni hægt að draga vagninni sem við gert. Við höfum séð náttúrulega gríðarlega mikið vöxt í gestakomum. Við vorum að taka móti 500.000 ferðamönnum 2011, núna eru 2,5 milljónir. En er komið í ljós hvaða áhrif gjaldþrot WOW er hefur svona á efnahagsstöðuna? Ekki alveg. Fyrstu áhrifin eru það að fólki sem vann hjá WOW verður að finna sér aðra vinnu. Og ég held að það gangi tiltölulega hratt. En næstu áhrifin eru þau að við munum sjá kannski færri ferðamenn. Bara færri flugvélar sem eru að fljúga til landsins og það mun hafa mögulega tiltölulega víðtæk áhrif á hagkerfið. Það er allavega staðreyndin í dag. Ásgeir Jónsson, takk kærlega fyrir að koma hingað og útskýrða fyrir okkur. Takk að þér. Og við snúum okkur á öðru því þingflokkar Vinstri grænna og Framsóknar hafa afgreitt fjölmiðlafrumvarp menntamálaráðherra en þingflokkur Sjálfstæðisflokksins frestaði afgreiðslu í dag. Menntamálaráðherra segir að áherslan sé á að bæta starfsumhverfi fjölmiðla og styðja við einkarekna fjölmiðla. Lilja Alfreðsdóttir menntamálaráðherra kynnti drög að fjölmiðlafrumvarpi sínu í janúar. Helstu nýmæli þar voru að auka stuðning við einkarekna fjölmiðla og draga úr þátttöku RÚV á auglýsingamarkaði. Lilja vill ekki gefa upp hvernig endanlegt frumvarp lítur út. Það var samþykkt í ríkisstjórn fyrir helgi og nú hafa þingflokkar Framsóknar og Vinstri grænna samþykkt frumvarpið en þingflokkur Sjálfstæðisflokks afgreiddi frumvarpið ekki út í dag. Af hverju ekki? Formaður flokksins, hann staddur erlendis og við erum búin að vera að gera breytingar á frumvarpinu sem tekjast hans ráðuneyti og þingflokknum fannst sanngjarnt gagnvart sínum formanni að hann myndi koma og gera grein fyrir því. Eru það vonbrigði fyrir þig að þetta var ekki afgreitt þar í dag? Ég mjög ánægð með hversu langt ég komið með þetta frumvarp. Þetta í fyrsta sinn sem hefur verið að grípa til aðgerða til þess að styðja við einkarekna fjölmiðla. Lilja leggur ríka áherslu á að mæla fyrir frumvarpinu á þessu vorþingi svo það komist til nefndar og svo verði hægt að samþykkja það sem fyrst á haustingi. Eru þetta dramatískar breytingar sem eru gerðar á þessu frumvarpi frá því sem þú kynntir í ársbyrjun? Nei, það eru ekki dramatískar breytingar. Við erum með sama grunninn, við erum með sömu svona sjónamið og við erum auðvitað búin að vinna þetta og taka mið af því sem er að gerast á Norðurlöndum en auðvitað með áherslu á íslenska fjölmiðla. Við viljum bæta rekstrar umhverfi, sem sagt, bara starfsumhverfi þeirra og þetta liður í því. Búist er við að þingmenn demókrata á Bandaríkjaþingi samþykki í dag ályktun þess efnis að dómsmálaráðherra Bandaríkjanna, William Barr, hafi sýnt þinginu vanvirðingu með því að neita að afhenda því skýrslu Roberts Mullers, sérstaks saksóknara. Skýrslan fjallaði meintar tilraunir Rússa til að hafa áhrif á forsetakosningarnar 2016 og meint tengsl starfsmanna Trumps við Rússa. Barr hefur þegar birt skýrsluna með útstrikunum en demókratar vilja fá hana í heild sinni. Embættismenn í Hvíta húsinu sögðust í dag hafa rétt til að meina þingmönnum að fá skýrsluna. Nú, Björn Malmquist, það ekkit lát á deilum demókrata við Trump, en útskýrðu fyrir okkur aðeins þennan nýjasta kafla. Já, sko, þessi kafli snýst náttúrulega þessa frægu skýrslu sem að kom út í síðasta máli, sem að snerist líka meint afskipti Trumps af rannsókn þessa máls, hvort að rússar hefur reynt að hafa afskipt á kosningunum. Mjölu skilja þessi skýrslu í apríl og það er búið að gera hana opinbera að hluta til. Það er að segja að hún var birt en það var búið að strika yfir stóran part af henni. Trump hefur sagt að skýrslan hreinsan af allri sök, en niðurstöðurnar eru kannski ekki alveg
alveg eins einhlítar eins og forsetin vill vera að láta. En þetta þýðir þá að demókrata þeir eru búnir að sjá skýsluna, þeir eru bara ekki sáttu við hann. Að hreint ekki. Þeir vilja fá alla skýsluna óritskoðaða og líka gögnin sem að fylginni. Þá kemur að þætti Williams Barr sem nýskipaður dómsmálaráðherra Bandaríkjanna skipaður af Trump í febrúar minni mig. Hann neitar að afhenda dómsmálanefnd þingsins skýsluna, segist ekki að hafa rétt til þess, þrátt fyrir að nefndin hafi farið formlega fram á það. Hvíta hús hefur líka sagt að sko forsetinn megi sitja á henni, hann þurfi ekki að láta virta. En hvað þýðir þetta? Já, sko, dómsmálanefndin, hún greiðir í dag atkvæði um það hvort að ráðherran bara hafi sýnt þinginu vanvirðingu. Hvenær sú niðurstaða búist henni? Já, mögulega bara á núna 8. tímanum eða eða sitt í kvöld, skoða okkar tíma. Og þeir segja að með þessu sé framkvæmdarvaldið að hindra löggjafarvaldið í hafa eftirlit með framkvæmdarvaldinu. Þetta snúist grundvallaratriði sem sagt. Takk kærlega fyrir að koma og útskýra þetta fyrir okkur. Takk. Og við snúum okkur að öðru því Efling telur að eigandi Capital Hotel keðjunnar hafi gerst sekur ólögmætar hópuppsagnir. Eigandinn segist ekki vera að segja upp fólki að draga yfirborganir til baka. Árni Valur Sólónsson, eigandi Capital Hotel keðjunnar, sendi starfsmönnum sínum bréf í lok apríl þar sem tilkynnt var að frá með næsta mánuði verði laun greitt eftir kjarasamningum samtaka atvinnulífsins og allar greiðslur umfram launatöflu afnumdar. Starfsfólki var gefin vika til að taka afstöðu til bréfsins. Sé það ekki sátt við þessar forsendur, geti það litið á bréfið sem uppsögn og hættum næstu mánaðamót. Framkvæmdastjóri Eflingar segir að bréfið feli í sér ólögmætar uppsagnir og grafi undan friði á vinnumarkaði. Blekið vart þornað á hinu svokallega lífskjarasamningi og hér verið að snuða fólk ávinningin af þeim kjarasamningi með því að taka einhliða ákvörðun það að afnema yfirborganir þar sem að þeim hefur verið til að dreifa og það má vera að það sé sjálfur sér ekki strangt tiltekið ólöglegt en það algjörlega gegn anda og tilgangi kjarasamninga og í þessu tilfelli þá gilda ennfremur ákvæðin hópuppsagnir þegar að verið að gera þetta við alla starfsmenn á þetta stóra vinnustað. Árni Valur segir að það sé hart í ári og því þurfum að hagræða með því að endurskoða bónusa og vaktafyrirkomulag. Fyrri samningar við starfsfólk hljóðu upp á 50.000 króna yfirborgun umfram kjarasamninga. Hann sé ekki búin að ákveða hvað launa lækkunin verði mikil. Hann segir að engum hafi verið sagt upp, en einn starfsmaður hafi ákveðið að líta á bréfið sem uppsögn. Efling hefur gefið forsvarsmönnum hótelkeðjunnar viku til að draga bréfið til baka. Í því séu fleiri atriði sem kunna að varða við lög. Til dæmis nýtt yfirgreiðslu fyrirkomulag sem á að miðast við stéttarfélagsaðild. Þá standast óreglulegt og teygjanlegt starfshlutfall ekki ákvæði kjarasamninga. Og við munum þá gera launakröfur í þeirra nafni og ég sé fyrir mér að það geti þá orðið næsta skref í þessu máli kjósi atvinnurekandinn ekki að fara eftir okkar mati lögum og almennu siðferði. Gísla Þór Þórarinssyni sem myrtur var í Mehamn blæddi út þegar hann var skotinn í lærið samkvæmt bráðabirða niðurstöðum krufningar. Lögreglan í Finnmörku greindi frá þessu. Lögreglan segir einnig í tilkynningu að sendir á Íslands í Noregi hafi verið upplýst þetta og að flytja megi líki til Íslands. Gunnar Jóhann Gunnarsson, bróðir Gísla Þórs, er grunaður að hafa banað honum. Gunnar var yfirheyrður fyrst í maí en ekki síðan. Verjandi Gunnars Jóhanns hefur eftir skjólstæðingi sínum að þetta hafi verið slys. 18 ára piltur lést í skot árás í skóla í Colorado í Bandaríkjunum í gær, 8 til viðbótar særðust í árásinni. Tveir nemendur við skólan, ung stúlka og 18 ára piltur eru í haldi lögreglu grunuð árásina. Fórnarlömbin eru öll á táningsaldri og nemendur við STEM skólan í Douglas-sýslu. Skólinn er einungis tæpa 10 kílómetra frá Columbine menntaskólanum. Þar sem 12 nemendur og einn kennari voru myrtir fyrir 20 árum. All three of my children go to school. We didn't even know what was going on. And you have no idea what's going on. And your children are texting me that they're hiding under their desk. And that bullets are hitting their window or things are hitting their window. It's a horrible feeling. Talið er að skjót viðbrögð lögreglu hafi bjargað mannslífum. About almost immediately as the first gunshots were fired, the school notified the dispatch center through our communication center that there was a shooting at the school. About 2 minutes later, first deputies arrived and engaged the suspects. Allt frá árásinni í Columbine hefur byssueign í Bandaríkjunum verið mikið til umræðu. Byssulöggjöfin hefur þó lítið breyst, en tæplega 150 hafa látist í yfir 200 skotárásum í skólum í Bandaríkjunum síðustu 20 ár.
Vísir að Skógi verður fluttur úr Miðborgarreykjavíkur í Heiðmörk þar sem hann fyrir húsi sem þar á að reisa, húsi sem lengi hefur verið beðið eftir. Hér vaxa margskona plöntur og verða staðstæður hlúa ágætlega að þeim. Hins vegar hefur alltaf staðið til að hlúa að allt öðru hér á þessum stað því ég staddur í því sem kallað hefur verið hola íslenskra fræða en hér á nú loks að rísa hús íslenskunar. Það vil 6 árum eftir þessi grunnur var tekin. Vel á annað 100 plöntur verða fjarlæður úr grunninum. Þetta eru aspir, víðir, birki og fleira. Forstöðumaður stofnunar Árna Magnússonar afhenti formanni Skógræktarfélags Reykjavíkur fyrstu plöntuna á ársfundi stofnunarinnar í dag, beinvaxna ösp. Við förum auðvitað upp í Heiðmörkina og ætlum þar útbúa svona svo kallað átnalund. Og þar mun þessar plöntur vaxa um ókomin ár og geta rakið rætur sínar hingað í grunn hús íslenskunar. Í náinni framtíð. Það segir kannski ýmislegt hvað þetta verk hefur tafist að hér skuli vera orðið svona gróðursælt. Já, það er rétt. En nú bara mjög gaman að geta horft fram á veginn. Nú erum við búin að fá ákvörðun í þetta stóra verkefni að húsið rís og við erum fullt tillökunar. Guðrún sagði í hádegisfréttum mjög mikilvægt að fá húsið og þar með takist að sameina alla starfsemi í íslensku fræðum á eitt stað. Auk þess sem rannsóknarstarf muni eflast og handritin fá betri og öruggari geymslu og þegar er hafin undirbúningur á sýningu á þeim. En plönturnar döfnuðu vel í og við grunninn og sumar þeirra hafa náð hátt í 3 metra hæð. Víðsvegar má sjá aspargræðlinga skjótast upp úr mölinni. Myndi þetta flokkast undir náttúruspjöll að vera fjarlægið þetta og byggja? Já, mætti spyrja sig því. Allt vaxa upp hérna. Nei, ég held að umhverfisráðherra aðrir mun ekki gera athugasemd við það þótt við fjarlægjum þessar plöntum og reisum enda fallegt hús í staðinn. Sérðu eitthvað eftir þessum plöntum? Nei, ég veit að þeir eru í góðum höndum, þannig að ég hlakka til að sjá þær vaxa upp í Heiðmörkinni. Og ég var að segja til gamans að við vorum eiginlega kolefnisjafna fundin okkar með því að koma þeim í gott skjól. Harry, Bretaprins og Meghan Markle hafa gefið nýfættum syni sínum nafnið Archie Harrison. Hertogahjónin sýndu Archie litla í Windsor kastala í dag. Fjölmargir biðu í eftirvæntingu eftir því að fá að líta drengin augum í fyrsta sinn. Harry og Meghan buðu fjölmiðlum að sjá drengin í morgun og sögðust að vonum himinn lifandi. It's magic. It's pretty amazing. And I mean, I have the two best guys in the world, so I'm really happy. And tell us a little bit about your son. What's he like? Is he sleeping well? Good baby? Yes. He has the sweetest temperament. He's really calm and Eftir að hafa kynnt frumburðin fyrir heimsbyðinni hélt fjölskyldan á fund langömmans og afa. Skömmu síðar birtist tilkynning á samfélagsmiðlum konungsfjölskyldunar með nafni drengsins. Fullt nafnans er Archie Harrison Mountbatten Windsor. Það vakti athygli að hertogahjónin hafa ákveðið að sonurinn beri ekki titilinn jarl líkt og hefðir segja til um. Breskir fjölmiðlar segja það til marks að þau vilja ekki að Archie hljóti hefðbundið konunglegt uppeldi. Hópur yngstu og elstu kynslóðurinn að lauk í dag vetrarverkefni sínu sem var í því fólkið að leika sér saman. Báðar kynslóðurnar eru stoltar af samveðninu og ákveðu hefur verið að endurtaka leikinn næsta vetur með öðrum barnahópi. Annan hver þriðju dag í allan vetur hafa 4 og 5 ára börn í leikskólanum Garðaborg við Bústaðaveg, gengið upp í Furugerði þar sem eru þjónustu íbúðir aldraðra og félagsmiðstöð. Það var sko ekkit verið að spara faðmlögin þegar komið var í hús. Það hefur gefið mér það að ég er eitthvað svirði og ég sé komin hingað. Ég hef eitthvað að gera, ég hef eitthvað að segja, ég er eitthvað að kenna, börnin taka við mér og þá er ég ánægð. Af hverju eruð ekki í leikskólanum eitthvað? Út af því að eldri borgarnir buðu okkur að vera hér. Og þau hafa verið afskaplega spennt fyrir þessu verkefni börnin. Og spyrja reglulega hvort það sé Furugerði í dag eða ekki, þannig að þetta hefur klárlega haft áhrif á þeirra líf. Þau eiga þessa eldri borgara sem eru hérna á Furugerði og ef þau keyra hérna framhjá með foreldri sínum, þá er það sama Furugerði mitt, ég á Furugerði, þetta eru mitt fólk. Þetta verkefni hefur gengið rosalega vel og við mælum alveg með því að hafa ákveðin hópa börnum sem að hitta ákveðin hópa eldri borgarum og skapa svona dýpri tengsl og vináttu. Langar þið að vera eldri borgari? Nei. Af hverju ekki? Það er svo leiðilegt. Hvað er leiðilegt við að vera eldri borgari? Að vera með svona einhverja kerru og labba þannig svona. Já, þau getur ekki að labba sjálf? Já, það er svo leiðilegt. Hvernig fannst þér að vera með eldri borgurum og koma í heimsókn til þeirra?
gaman. Kári er besti vinur minn. Af hverju hann besti vinur þinn? Já, ég veit það ekki. Við urðum bara vini strax. Já. Ertu svona góður, Kári? Já. Já, og í Kastljósinu og eftir þá verður rætt við Mervyn King, fyrirverandi bankastjóra Englandsbanka, sem segir að ríki heims geti lært eitt og annað að viðbrögðum Íslendinga við hruninu. Hann líka spurði út í horfur í efnahagsmálum heimsins og margt annað. En að veðri, áframhald verður á kaldri norðanátt með jeljum fyrir norðaninn víða björtu syðra og ekki útlit fyrir að þessum kuldakafla ljúki fyrir næstir helgi. Hiti verður yfirleitt á bilinu 3-8 stig yfir hádaginn en víða má reikna með vægu næturfrosti inn til landsins. En það Hrafn Guðmundsson sem fyrir nánar yfir þetta allt saman veður réttir rétt á eftir. En við skulum núna sjá hvað ber hæst í íþróttum kvöldsins hjá Einari Erni Jónssyni. Liverpool tókst hið nær ómögulega með því að vinna upp 3-marka forskot Barcelona í undanúrslitum meistaradeildarinnar í gærkvöldi. Liðið leikur til úrslita í keppninni annað árið í röð. Sigur Liverpool skilaði sér alla leið á breska þingið og tvinnaðist þær inn í hina sískemmtilegu Brexit umræðu. Perhaps the Prime Minister could take some tips from Jurgen Klopp. Úrslitin ráðast í skólahreisti í kvöld þegar 12 hraustustu grunnskóla landsins takast hressilega á í Laugardalshöll. Og þá er það helstu frétti kvöldsins. Landsvirkjun hagnast mikið á bráðnun jökla og hefur aukið raforkuframleiðslu 8%. Fyrirtæki spáir því að jöklar hverfi en aukin rigning og vindorka komi að hluta í staðinn. Milljarða króna skaðabætur sem Valitor þarf að greiða og gjaldþrot WOW er hafa haft neikvæð áhrif á starfsemi Arion banka. Bankastjóri segir afkomu fyrsta ársfjórðungs vonbrigði. Búist við að álykta verði í þingnefnd Bandaríkjaþings í dag að dómsmálaráðherra hafi sýnt þinginu vanvirðingu fyrir að vilja ekki afhenda þinginu umdeilda skýrslu meint afskipti Rússa á forsetakosningunum. Sonur Harrys Bretaprins og Meghan Markle hefur fengið nafnið Archie Harrison. Archie litli ber ekki hefðbundin titil sem hefðir konungsfjölskyldunar kveða á hún. Það var þessum sett tíma lokið og það kom það íþróttum veðri og svo Kastljósi, næstu fréttir og skólahristu auðvitað í beinni útsendingu úrslitinn klukkan 8, skulum ekki gleyma því. Það eru næstu fréttir í útvarpi og sjónvarpi klukkan 10 í kvöld og nýjustu fréttir má alltaf finna inn á rúv.is. En við ætlum að segja þetta gott að sinni verði sæl. Á RÚF í kvöld. Í skólahreysti kepp